Right, it's Ankole Media. I think this I must open this box and one savage on it. Yes, okutureebera of course Nkole Media tuturanu yakuherezaho extraordinary talents. Bitu ntwongera gamba ngu iwe wena orikutureeba hoona ahu ori baasa kuba nogyenda hariya YouTube subscribing at our YouTube channel, eh, aha TikTok at following everywhere Nkole Media TV. So ahu ngambira I have a big gentleman by my side, sebo twakwakira amazina gawe. Amazina banyeta King Nana. So King Nana twakwakira Nkole Media. Of course nimbasiima munonga mwebare kupushinga ekintu kya Western kureba ngu twateeka next level music ya Western mwebare kugipushinga mukateeka next level. Of course mbanyeta King Nana kandi ndi omweshongozi wa Western, nyine good music, love music oba party music. So Koine amaani. Omushaija aine amaani, amaani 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 nokoresa ki? Ah, that's me. As usual as me. Nooma oine okuba real. If you want to be perfect, oine okuba real kureba ngu ekintu wakiteeka next level oine okwikirizamu nkaiwe nk'omuntu. So niinyikirizamu ngu nimbaasa kukora ekyakabi ninga shi ba fan bangye eki baku expectinga from me. So talking about music, King Nana, hati music watsire obwire bwingana ki? I think no matter when you say music, music is a, it's like a journey. You take long of time. So ntandikire omu secondary from senior two, there konka serious music 2018, then now 19 nibwo nkipushinga kuba serious after COVID nkakipushinga kuba more. So nimbara nka 5 years ninga 4 years na right now. So omu gezo 5 or 4 years wasema enyimbo zikwingana ki omuntu nabaasa kwebuuza how many songs for so far? In like 7 songs but 3 it's for Uganda. I was in Kampala before. Then ndikupushinga kwonka ku naarugire omu covid twagaruka kunuya then nasettlinga aha Runyankore. So nyine 4 songs in Runyankore from covid. So okatandikira journey yawe okatandikira Kampala how was it how was it starting up? It was big kuba nka nikishoma so nka ntakabire serious. Yes no nka ntukubamu just kweyikirizamu kumanya oba nikibaasa kurugayo so Kugyezaho kwezuura. Eh kwekyenga kwonka covid ku kyankaine yatugarura kunuya kandi twagira ngu aa reka tubanze tukimakinge here then tokamanya one day one time tukibaasa kuza aha next level. So omuri ebyeshongo byawe wagira ngu so far oyine bina by'orunyankore so ebyo of those songs banza obituhereze nikiiha na kiiha? Of course nyine Tibigambo collabo with Megaton, King Nana and Megaton, nyine Charlotte of course it's a big song it's a new one, I have Angelina niyo natandikire 2019 then and Nyongyera yeah, 4 songs even I have a new one it's called Mbwiniwe with Patra, Pen So, Patra. so by the way so watugambira ori omuntu owakozireho music omu Ruganda n'omu Runyankore what is the contrast between those two? Like Owakozireho music omu Runyankore wagikozireho na n'omu Ruganda enjawuro eri nkahi? The different is like when you like your language but sometimes itwe nitukira ku differinga languages but ekinguma ngu music it's a language itself so music yonyine waaba nogyeshonga nobu orikugyeshonga omu Runyankore oba omu Rutooro oba omu Ruganda kwonka noreeba Uganda eine ekintu ky'okwikiriza omu Ruganda munonga oba kugira ngu ni central abantu baikiriza omu Ruganda munonga munonga nibakwikirizamu munonga waaba orweshongoreramu so kwonka kandi ku orikuheza omanya ngu home is the best ekintu ekyawe orurimi oru okuriiremu as a mother language nikiba kiri perfect more than the other language ninga shi eri oyegire bwanyima so like Orunyankore nindeeba now am moving somewhere. So wagira ngu oine ekijungu na Penny Patra, Penny Patra kibayo? Kiriyo. Omuntu nari aho, omuntu yahurira already wagamba Megaton, wagamba Penny Patra, tayira kubareeba scene, how was it working with those two? Of course biine love ya music, so nikyo nkuba nimanya ngu sometimes yaaba ataine love ya music kigumire kandi yaaba yagizire ngu yaaza side B ninga shi yaashoba kigumire kugaruka omu music kwonka okumushikirira yaaba aine love egyo, yaahurikiza music yaawe ashanga eri good, naakuha attention munonga munonga so bakahurikiza music yangye baagira ngu eh By the way Megaton it was like akanshanga omu studio kuba nka ntiina nanka kugira ngu ninza kukora nawe akanshanga omu studio yahurira eibaare riboneire yagira ngu ah reka ntekemu vibe yakiteekamu then Patra akahurira music yangye yankirizamu yagira ati kankuhe collabo. Ekyabwe na Penny Patra omuntu ekyeshongoro n'ekyeshongoro ekyeshongoro nikyo ekitari omu titles zonka omuntu nabaasa kugira ngu banza oherezemu acapella by the way wagira ngu nikisya munonga timanya oba kyashohwire. Toine nziro okanaaba wayera baby Nondiisa ebikiro ntakwine ndi oku mukiro Nayesiima mbwine ogu n'amate agu nkunywa imwe Nayesiima mbwine ekikopo kyekyo eky'obwoki Oh baby iwe toine mushango ija we have some fun Oh baby iwe toine na rwanju ija show me some love Niinyenda iwe tukore ebyafaayo, niinyenda iwe batushome omu butabo, mbwinu iwe hati nashara ensharo, mbwinu iwe hati niinye twabaro. Ladies and gentlemen, King Nana! King Nana hatiya ekyo ekishongoro kyawe right now omuntu nabaasa kwebuuza because hatiya. Yamanya King Nana, King Nana omuntu hati yanayetaga music yawe nagiiha nkahi honyene. Of course directly on YouTube Gogo abaingi nibakozesa Gogo kuba nanye nkozesa Gogo yes nobaasa kuza Gogo otekemu King Nana just King 4 letters Nana 4 letters then you get all my music ninga shi waaba nohurira ekyeshongoro eki orikukunda munonga tamu King Nana n'ekyeshongoro ekyo King Nana Charlotte, King Nana Mbwiniiwe, King Nana like you get all my songs there then ofollowinge you getting my music and you listen. Yes. Hariho nka twine nka platforms zawe TikTok. It's a Facebook, TikTok King Nana 44. Ninga nibaza kurabira aha namba of course sometimes omuntu naza kufollowinga kuba noreeba abantu For abaingi bookings, baka for bookings. Eh, yes 078 3 87 34 05 07 8 3 87 34 05 ninga shi 07 06 30 90 31 07 06 30 90 31 So- nyine biterevu King Nana. So kimwe biri aba fans abantu abakwikirizamu abakuhagira Yes. bakagira music yawe before I let you go. Yes, my fans banje mwebare munonga by the way. Ninsiima munonga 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 kuba I be serious this year from January konka nindeeba abantu baine okumpagira munonga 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 so nimbasiima kuruga enshonda n'enshonda if you know you are supporting King Nana that's me and I respect you nimbasiima munonga mwebare munonga of course mumfollowinge muravinge music yangye mugishabe aha radio TV buri hamwe eriyo just King Nana my music of course I'm going to say with capella So, Charlotte I have a new song it's called Charlotte. Banza okatusukemu aho. Charlotte ninkurya nka karoti Chocolate akababa ka vanilla Erizooba n'izooba ryawe Ija eriire ebintu byawe Erizooba n'izooba ryawe Ija nkukwase ebintu byawe Woman you are beautiful to know You are wonderful baby Take it slow baby tukumbe erizooba neryawe Charlotte So, egyo embaga neyawe yes Akapeera kamanze nkakye rwagati nahuriramu ngu n'eizooba ryawe omushaija noronda Ray-G nenki ahakuba ekyo ekyeshongoro Ray-G ndetse aine lyrics nk'esyo nawe ainemu n'eizooba ryawe Hati wagamba Tuma Ray-G. kutankakayanira ekyeshongoro Ah, kandi hati nyowe nyine have by the way izooba ryawe nimbaasa hati naija ku complain nimbaasa ku complain kuba I have Angelina Duras 2018 it's called Angelina eri izooba ninkutwara like ainemu izooba Angelina so it was my word before covid atakoze n'eizooba ryawe so yaaba complain nimbaasa kubanza kuba that song nkagikora Angelina before Ray-G atakakozire eri so kwonka ekya Charlotte just nkaba ningyeza kureeba ngu na makinga party nomanya ngu party nibaba makinga that day That day niyo rikuba riri eizooba ryawe nk'oku orikureeba waaba nookora party niyo orikuba oine omu buramu ningira ngu the big one. So noine okukiihayo kureeba ngu abantu baakikyenga kwonka waakiteeka omu rujungu kyonka so nkaba ningyeza kureeba ngu abanyankore bangye abakumpurikiza abakunkunda bamanye ngu eizooba eri ryenyine riri big omu mazooba goona agu bakufuna. So so bantu mwe this is a disclaimer mutakagyenda ka mukatanga kugira ngu omushaija ayebire ekyeshongoro ky'abandi abashoborore ekiro omanya omu ma social media nibasara omugambo omushaija omuyaye nakuba ari aho noraba bamutagingamu nkasha omutsigazi kariyo nakwatakwata omu work yawe kandi kandi twahika tuze omu kukurubana aha beitu ahandi that was King Nana for you n'abandi bari The Sparks na Banyina Savage aha camera see you when you see me. Ndara kubi Yahuta ntabire ebiteekateeko Okuruga buri na hati nimpamya ngu niiwe wangye Okanteera weeza mm, nyabura weeza January to December Tibigambo bugambo.